بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а вай ладугӀуш болчу йижарий, вежарий, махкахой, вайнах. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀара сингаттам а сайгахь кхуза и дукха, хӀокху чохь и сайна и дукха хьахайш, сайга дукха кегийрхойша а, баккхийчара а, хӀара сингаттамаш, баланаш а, и дукха, муха ду, иш сайна хезаш, хӀокху инет чухула а хезаш, вуьшта вай маьждиге хьан тӀекхоьхьуш а хезаш, хӀара вахана чохь, веана чохь а, хӀокху вай нахигара хьахезаш а, ӀийтӀа а, ӀийтӀа а яздо-кх аса хӀара къамел вай. Уггаре хьалхарниг а хӀара сингаттам, бала а зударшна юкъ, божаршна юкъахь бу, зудчун цӀийнден болуш болу сингаттам бу хӀара. Уггаре хьалхарниг вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху, цхьа жима доца дийца гӀертар ву со хӀара, и Ӏарбийн маттахь хьадалийча дукха деха дахьало дела, доца дийца гӀертар ву со и хӀума айса дуьйцуш дерг а. Вай пайхамаро боху, Делан салам хуьлда цунна, зудчун и бархӀ неӀаре дӀайоьллуш, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, ша шафаӀат дийр ма ду боху, шен пхи ламаз а дина, шен пхи фарз лардина. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена тӀедиллина долуш долу, и шен цӀийнда резавина йолчунна ша къематдийнахь шафаӀат дийр ма ду цунна боху. Цхьаъ делахь, шолгӀаниг а, вай пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, буьйсанца оцу цӀийндас и дӀакхайкхича, и зуда метта дӀакхайкхича, цо иза жоп ца луш, и дӀайизча, и дӀаюьжур ма яц боху, са хиллалц йолчунна маликийн неӀалт, оцу маликаш неӀалт кхайкхуш бен. Делан неӀалт хуьлийла хьуна, Дала кхел йойла хьуна, оцу хьайн цӀийндас аьлларг ца деш дӀайижа хьо бохуш а, Делан неӀалт кхайкхадо боху оцу маликашна. Оцу маликаш кхайкхуш долуш долу неӀалт доьдуш ду боху. Шиъ. КхозлагӀниг а, зудчун цӀийнден юкъахь а дахар ду, ши дахар ду, дийнахь дерг ду, буьйсанна дерг ду. ТӀаьхьа хеташехь дуьйцу шуна аса хӀара, валлахӀи, дуьйцу тӀаьхьа хеташехь. ТӀаккха и буьйсанна долуш долу дахар цу шинна юкъахь а, хаза а гӀиллакхаца, ларамца, къинхетамца, хьакъ дӀадаларца цу шинна ца хилчи, дийнахь долуш долу дахар а цу шинна юкъе йоккха херо йолу, оьгӀазло юкъе йоьду, ревность дӀайолало, тӀаккха зина тӀе вожар герга ваха стаг, зуда а нисдала нисло, оцу цӀийндас, оцу зудчо шайн хьакъ дӀалуш ца хилча. И зина тӀе дахар герга боьлху уьш тӀаккха. ДиълагӀниг а зударша олу, шега и маттаргӀанаш ца лелало олу. ТӀаккха боьрша стага олу, шега и маттаргӀанаш ца лелало шега и, и лицемерство ю и бохуш ду хӀинца, хьайна ца езачехь зуда, цуьнга суна хьан еза баха а, я зудчо шена цӀийнда и ца везашехь, цуьнца Ӏар-дахар ца дезашехь, нуьцкъала цо Ӏайеш санна, оцу лаг кӀелла мара а тесна ша Ӏайеш санна, куц латтадо оцу зудчо, шен нахана хьалха а латтадо, оцу шен доттагӀашна хьалха а латтадо. Зударша, дукхахьолахь гуш дерг иштта хуьлу, хьо дӀаладогӀа воьлчи, и зударий оцу цӀийндайшна хьалха Ӏазапехь лаьтташ хуьлу-кх уьш, жоьжахатех бу-кх уьш, цаьрга ахь дӀа ладоьгӀча. Ай цӀийндайшка ахь ладоьгӀчи, вай, и цхьа пекъар хуьлий, къилар воьдий, и цӀийндай иштта хуьлу. Нагахь санна и цӀийнда ламаз деш велахь, марха кхобуш велахь, цхьаъ делахь, шолгӀаниг нахаца лелаш вацахь, къаркъа молуш вацахь, эцу шен гӀийла миска и волуш балхахь, некъахь вацахь а, валлахӀи, и шен ламаз а деш, шен гӀийла дӀахӀерташ волуш волчу цӀийнда, цунна Ӏеса хилла йолуш йолу зудчунна а Ялсамани ма яц, вай элчан, Делан салам цунна, хьадисаш тӀе тевжина боху вай. Шен ламаз, марха долуш, цуьнгахь-м гӀалатлонаш хила тарло, маликаш ма дац и божарий. Боьхамаш уьш елахь а, маликаш ма даций уьш. ГӀалато йолуш, къинош летош, тахана вай къанбелла болуш болу вай наной эр ду вай. Цара хьуьлла шайн несаршна лебуьйлла уьш, со жима йолчу хенахь ас Ӏазап латтош, со сан цӀийндас со ехьаезуш, хӀетте а со къаьхьа, сайн бен ца бохуш, чекхъяьлла со бохуш. Цара дуьйцуш хеза ма хезна шуна массарна а. И шайн бен ца бохуш, шайн цӀийнда нахала ца ваккха. И шайн доьзал бахьанехь, кхана Ӏуьйре хьалакхуьур бу и доьзал, и къонах хир бу уьш баккхий хилча. Церан нанойш, да-наной, вовшийн тӀе зина деш, нахаца лелла бохуш, дас нана а бехкейича, нанас и цӀийнда лерам ца бича оцуьнан. ЦӀийнда нахаца лелаш ву бохуш, цо шен нахе а ваьккхина, иза а гӀара а ваьккхина, сийсаз а вина, цо и вийца йолаелча и зуда а. Иштта, сан зуда нахаца лелаш ю, цо хӀун леладо ца хаьа суна. Буьйсанна 9 сахьт даьлча чохь яц, 12 сахьт даьлча чохь яц, бохуш. Иштта юха хӀун яхь дина цхьа боьха оцу зударш, оцу интернет чохь Ӏаш болуш болу зударш, шайн хьалхенаш, шайн тӀехьенаш, шайн балдаш мел долуш хӀума деста а дина. Оккхал охьахий и бутикаш-мутикаш уьш хӀун ша, ерг уьш естайина Ӏаш болуш болу зударий, цаьрга ла а доьгӀуш, церан советаша, церан хьехамашка ла а дугӀуш, цара бохуш, Делан дуьхьа ма бакъ ду. Хьажахь, окхо хьан мел дуьйцург сан цӀийндена тӀехь ду-кх бохуш, и зударий царна вас-вас деш, Ӏаш болуш болу зударшка ладоьгӀуш болуш нахе боху вай, валлахӀи, биллахӀи, цкъа а цкъа шу декъал хир ма дац шу, цкъа а цкъа шайн ийманехь, исламехь, шайн дахар хила дӀахӀуьттур ма дац шу, оцу задашка, оцу кхаьпнашка ла а доьгӀуш, шу мел Ӏаш ду. Оцу чохь, оцу интернет чу охьахевшина Ӏаш болуш болу зударий. Оцу зударий шайн вала да вац шуна церан. Шайн вала да велахьара, цара оцу кепара и хӀумаш дийца а дуьйцуша, цӀийндайшна а луьйш, вукхарна а луьйш, дийнахь, буса часами охьахевшина, оцу чу охьахевшина, оцу интернет чохь а шайн накхош, шайн мел йолу хӀума хьаъ оьхуш, Ӏаш болуш болу зударий, церан цӀийндай бац шуна, церан нах бац шуна, нах белахьара уьш цу чохь Ӏийр бацара шуна, тахана вай дай хӀун дохна аьлчи, вай дайшкахь дуьйна хьадогӀуш цхьа Ӏадат ду-кх, тахана, хӀара зуда саце, хӀара хьайн зуда окху чуьра хьалаяккха, цуьнан сарташ дӀадахийта, цуьнан хозалш къайлаяха, иза хила, важа хила аьлла, хьо хӀума аьлча, хьо хӀун дан гӀерта аьлла, хьуна тӀехь, хьуна тӀе а телла, хьо бехвина, шайн оцу чохь Ӏаш болуш болу зударий цӀанбан охьаховшуш. Цкъа хӀора цхьаъ шена тӀера дӀаволавала веза, шен зудчун дола дан деза, шен йоӀан дола дан деза, шен шича мостагӀа елахь а, шен оцунна а да вала веза, цхьаъ вала веза оцунна а, ца ваьлча йиш яц шу дукха дахарш. Шу дукха дахарш ца ваьлча йиш яц, цхьа да вала веза оцу тӀе хӀумани. Я цӀийнда ца хилча, я кӀант ца хилча, я ваша а ца хилча, да ца хилча, и да, ваша, цӀийнда, кӀант, и виъ стаг цо жоьжахати вуьгург хилча, вай ма гӀой жоьжахати. Тахана вай хӀун бохуш ду аьлчи, хӀораммо шен хьакъ дӀадалар, цӀийндас шен хьакъ дӀадалар, цӀийндас а и нехан цӀен тӀера дӀайигна йолуш йолу зуда, и ву цунах жоьпалла луш, жоьпаллехь верг и ву. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шу хӀора цхьаъ Ӏу ву боху шен куьйга кӀелахь долчунна. Тахана дуьненахь, кхана эхартахь а, ахь, сан ваша, ахь дӀайигна йолуш йолу зуда, цхьана нехан кертара, цхьана дас-нанас кхиъна йолуш йолу зуда ахь дӀайигна, тахана оцу зудчунна аьнна дерг а, цунна олуш дерг а, хьан цӀар тӀехь и мел ю, иза нахаца лелахь а, и оцу интернет чохь яллахь а, оцу йоӀ нахана цхьа хӀума дац хьуна, оцу йигна йолуш волу хьоьгахь хьо ву хьуна оцунах жоьпаллехь лаьцна тахана дуьненахь, кхана эхартахь, хьан сий ду хьуна и, хьан доьзал сий ду хьуна, хьан юьхь ю хьуна, хьан доьзал юьхь ю хьуна иза оцу зудчо нагахь санна и цхьана хӀуманна тӀехь и галъяьллехь. Цундела хӀора цхьаммо вай а хӀокху инет чуьра хьала а дуьйлуш, оцу инет чуьра хьала а дойла вай къасто деза, къастуш долуш долу хӀума а, олуш дерг а, вай дай олуш цхьа кица ду-кх, хьалха ца хьожуш ког ма баккха, юха ца хьожуш дош ма ала олуш. Тахана ахь цкъа аьлларг а, цкъа ахь тӀе питано тӀеоьллинчул тӀаьхьа оцу зудчунна а тӀаьхьа юьсу, хьуна а тӀаьхьа юьсу. Вай хӀун ду хьуна аьлчи, и зуда шен куьйга кӀаралла яьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа а уьдуш, цунна тӀе сарч дуьйхуш, цунна массо а метте йолу сарч дуьйхуш, и зуда нахала яккха гӀерта, оцунна ца хаьа, оцу боьрша стагана ца хаьа, ша нахала йоккхуш ерг а, ша, шен зуда йоцийла, ша вуйла цо, цунна хаа деза ша нахала йоккхуш ерг а, и шен зуда юйла, уггар хьалхарниг оцу зудчо нахала яьккхинарг а шен сий дуйла а, шен юьхь юйла а, ша къонах ца хилар дуйла а хаа деза оцу стаганна а. ХӀунда цунда аьлча, АллахӀ Дала вай зуьйш ду массо а хӀуманна тӀехь а. Хьайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала Дала ма дахьийла вай кечка и санна долуш йолу галъяьлла йолуш йолу зуда а вай кечка ма яхьийла. Амма и зуда галъяьллачул тӀаьхьа цуьнан синий собарца чекхвала веза. И зуда а, и хьа коьрта даьӀахк тӀера яьккхина а яц, я кога кӀелара яьккхина а яц. Ахь уггаре чӀогӀа ларуш ерг хӀун ю, ахь пӀенданах яьккхина ю иза, хьан тӀема кӀелахь, ахь лару езаш ю и массо а агӀор и стен хӀума. Вай массаьрга а боху дехар деш, тахана дукха разводаш ю вайна юкъахь. Вайн инзаре ахь боху ца боху разводаш ю, разводаш мича тӀехь ю хьуна аьлчи, сан цӀийндас со лерам ца бо, сан цӀийнден со достойный яц, со кхин, я больше кхин достойный ю, хӀара хӀунехь дина чу дахьаш вац, ахча доккхуш вац, хӀунехь динарг деш вац, вижина Ӏуьллуш ву, со ю хӀара болх беш, къаде деш бохуша, и къамелаш деш болу зударий, церан дахар гена ца долу, цундела хӀораммо и зуда нагахь санна хьо болх беш елахь, ахь хьайна доккхуш ду и ахча зуда, хьо дукха яхарг. ХӀе, цхьанний йоӀ ю хьо, цхьанний зуда ю хьо, цхьанний нана ю хьо, цхьанний йиша ю хьо. Оцу къонахаший виъ стаг къонахчул а дойуш ерг хьо ю зуда. Оцу хӀусамехь бохам, обществон бохам, оцу арахь обществонна сий, оцу хӀусаме рани арахуьлуш ду боьрша стеган сий. Тахана оцу обществонна бохам бу хьо, сан йиша. Оцу зударех доьзна дукха хӀума ду. Тахана оцу къонахах къонах веш ерг зуда ю, стаг стагвахчуьра йоккхуш ерг зуда ю, и стагвахчуьра воккхуш верг зуда ю. Имам ШафиӀи умматана имам вина, цуьнан нанас вина и имам, цуьнан дас ма ца вина цунах имам. И да оцу хӀуманна тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь галваьлла хиларх а, и цхьана хӀуманна тӀехь лара ца веш хиларх а, цхьана хӀуманна тӀехь сакхташ долуш хиларх а, цунна и доьзал беш, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх, 10 доьзалхо гучуваллалца и лайна, и лаловш Ӏийна йолу, и везаш велахь везаш, сий долуш делахь сий деш, цуьнан ахча хиллехь, и ахча а долуш, и цуьнан ахча а дӀадаьлча, цуьнан хозал а дӀаяьлча, цуьнан хин сий а охьадоьжча, ахь хьо ма ю и цуьнан сий охьадоьжуш ерг а, цуьнан и лару езаш ерг а. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь «Ал-мавадда ва-р-рахьма» бохуш дерг а аятехь муха бохуш ду? Къинхетамацийний, безамацийний ховшахкхеташ ду и зудий цӀийнда. И безам дӀабаьллачул тӀаьхьа къинхетам дӀаболало, и къинхетам дӀаболалуш хьан бацахь, шу шина юкъахь къинхетам дӀаболуш бацахь, дӀадолу шуна юкъара. ТӀаккха и зуда, и нахаца лелаш боьха хӀума а хуьлу иза, Делах яьлла, Делан мостагӀа хуьлу иза, нехан мостагӀа хуьлу иза, нагахь санна оцу и къинхетам оцу дӀаболуш ца хилахь оцу цӀийнден хьалха а, изза боьха хӀумий, монстрий, Делах ваьлла стаггий, массо а хӀуманах ваьлла стаггий, и стаг хуьлу оцу зудчун хьалха а, оцу зудчун нахана хьалха а, хӀораммо шен хьакъ дӀа ца далар бахьана долуш а. Къинхетамцийний ховшахкхеташ ма дац и зудий цӀийнда. Цхьана безамацийний ховшахкхеташ бу, и безам цара кӀезбелла болабелча, къинхетам дӀа ца болабелча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна къинхетаме ваийтина элчано ма боху: «Ман ла ярхьам, ла юрхьам». Къинхетаме воцчун Делан къинхетам хир вац боху. Ва шу дукха дахарш, ва шу дукха дахарш, байш шайн цӀийндайший лерам байш, ларвайш и, церан юьхь, церан сий лардайш шу дукха дахарш. Ва сан цӀий, вай сан вежарий, ларбайш аса шайн зударий, сий лардайш, ма бахийша уьш, нахала ма бахийша, хӀо интернет чу а ма бахийша уьш, ма кхиссийша церан сач, ма кхисса кху чу, ма баха церан шайн дайш цӀеран, шайн дайшкара дуьйна хьайогӀуш йолуш йолу хаза елахь цӀе а, и ма яккхийша, ма яккхийтийша церан гӀо цӀе ма яккхийтийша, нагахь санна цхьаьнгара гӀалато яьллехь, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь ма боху: «Куллу ибну Адам хаттаъ, ва хайру хаттаун таввабун». ХӀора Адам кӀант, йоӀ гӀалат долуш ду боху царех, царех гӀалаташ болчу берша тоба деш, царех дика берш, оцу гӀалат болчарех дика берша тоба деш берш бу боху шу дукха дахарш. Оцу стагигара а, оцу зудчуьнгара а цхьа гӀалато яьллехь, и гӀалато хьулла а яй, хьулла а яй, хьайн доьзал дуьхьа, уггаре хьалхарниг а хьан доьзал бу, хьо кхоьллинчу АллахӀа дуьхьа, хьайн и хӀума, и хьулла а дина, чекхвала хьажа, Нагахь санна и хьо иштта чекх ца волий, гена дола и. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху юкъахь ла а доьгӀуш Ӏаш болуш болу нах, 99% и девять десятых, можно сказать, 100%, царна юкъахь эзар, бӀе эзар юкъахь цхьаъ-шиъ вер ву хьуна хьох къахеташ, къахеташ хьох вер ву хьуна, вер вац хьуна цхьана цхьаъ. Шух кхардам барний, шу дийцарний, шу сийсар дарний, шуна тӀе пӀелгаш хьийзабарний, шайн охьахевшина, шайн чайнаш муьйлуш, хӀокху метта интернет чу охьахевшина и комментариш еш Ӏаш бу и нах. ВаллахӀи, тахана цундела цхьанний тӀе ховший пӀелг ма хьажабе, шу дукха дахарш, хьажал хьайн куьйга тӀе. ЦӀа дӀахьажийна долуш долу пӀелг хьайга кхузза юхадогӀур ду хьо нахах кхардахь. Ма кхарда нахах дукха дахарш. Нах ма бийца, ма кхийса хӀара хӀумаш, дӀаса ма кхийса. Шайна йита хӀоранна шена чохь дита. Масала, юьртахь имамиг дов аьдда хьалаайдина делахь, оцу имамиг цуьнгахь дита и гӀуллакх. Ма кхийса дӀаса, ма даккха нахала. Цуьнга шегахь дита. Дала Къуръан чохь ма-боххара, нагахь санна зудчун, цӀийнден юккъахь дов, тӀом, мостагӀалла а йитар долуш долу кхаччалц царна тӀе дожахь, царна юкъа и дожахь, حكما من أهله، حكما من أهلها. Кхеташ, Ӏилма долуш, кхетам болуш волу йоӀ агӀо, Ӏилма долуш, кхетам болуш волу кӀант агӀо охьаховша боху. Имам, йоӀ велий, кӀант агӀо охьаховший оцу кхаа стага къастаде боху хӀара гӀуллакх. Шу дукха дахарш, хӀокху интернет, хӀокху шайх Гогол Ӏадвита, шу дукха дахарш. Ма бе нахана сингаттамаш, ма бе. Цхьабоцчу корто масийтта корта лазабоккху олу. Ма даха нехан кортош лаза ма деха. Ма хьежаде нехан тӀе пӀелгаш. Ма леха нахана тӀехь дийнахь фонарикаш летуш, нехан гӀалатлонаш ма леха. Хьо нахах кхардахь, хьоьга хьайга догӀур ду хьуна. Хьо нехан зуда нахаца лелаш ю бохуш хьо лелахь, хьан йоӀ нахаца лелар ю хьуна. Хьан йоӀ нахаца лелар ю хьуна. Хьан стенна нахаца лелар ю хьуна. Хьан зуда нахаца лелар ю хьуна. Ахь нахана тӀе пӀелг хьежадахь, ма хьежаде нахана тӀе пӀелг, шу дукха дахарш. Хьо нахаца лелахь, къонахашка боху вай, кхахьпа ма сте ца хиларх, боьрша хиларх хуьлу хьуна кхахьпа. Кхахьпа хьо нахаца, хьо наха боьрша кхахьпанаш боху вай, боьрша кхахьпанаш боху вай. Шу нехан зударшца шу нахаца лелахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхана Ӏуьйре хьайн зуда нахаца лелаш дуьхьал дер ма ду хьуна, хьан йоӀ нахаца лелла хьуна бекхам хир ма бу хьуна. Нехан хьан йиша, хьан йоӀ, хьан зуда, хьан нана нахаца лелла лаьар дарий хьуна? Хьо оцаьрца оцу нахаца хьо лелахь, Дала чӀир оьцур ю хьоьгара. Дала хьоьгара чӀир оьцучу хенахь Делан тур чӀогӀа ду хьуна, Делан тур ира ду хьуна, Дала бекхам бийр бу хьуна, Дала хьукам нийса деш ву хьуна, Дала сий тӀе кхойдина волуш стаганна и сий юха хьенан, шена юха дуьхьал догӀуш ду хьуна. Шу дукха дахарш, ма леладе вовшийн хӀумаш, ма кхийса сий тӀе. ХӀара дин ислама, вай чекхъянгехь хӀара дин ислама пхи хӀума лардеш доьссина ду, шариӀат пхи хӀума лардеш доьссина ду: стеган дин, цуьнан сий, цуьнан са, цуьнан даьхни, цуьнан хьекъал лардеш. И сий лардеш ду оцу пхи бохам юкъахь, оцу пхи хӀуманна юкъахь цуьнан сий ду лардеш, цуьнан са а ду лардеш. Тахана а вай, шу дукха дахарш, ларде шайн сий а, ларде. Дала сий дойла вай. АллахӀ Дала матта тӀера доцуш, даг чу рани хьал бусулба нах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.